Cześć, to ja Kraciak. Jak obiecałem w ostatnim odcinku, dojdzie do nas nowy mój kolega, czyli Lolkokel. No i właśnie dlatego, właśnie robi spora. No zaczynaj, kurczę, no zaczynaj, no już. Całkiem dobrze. Teraz gały. Gałki oczne. Dziwne. Ja bym ci radził mechaniczne dodać. Niezłe, ale dziwne. Herobrine'owe lepsze. No, spoko jest. Dalej. Ręce. Nogi. Wszystko musi mieć ręce i nogi. Robotyczne nogi fajniejsze. Albo robotyczne ręce. Robotyczne ręce. Sorry za tą dramatyczną pauzę, no ale była przerwa techniczna. Robot, pip pip. Bronie. Spółki na twarzy. Oryginalny pomysł. Nieźle. Dalej. Dać mu skrzydła? Nie. Okej. To wszystko jest? Czy kolor jeszcze? Szybko, kolor. Plamki, krowa. Krowiasty. Będę mówić na niego krojasty. Jajko i kokosz. Zmień kolor tego, bo to się nie opłaca za bardzo. Taki dziwny mieć. Na czarny najlepiej. To nie jest czarny, to jest szary. A no, całkiem nieźle. Okej, to możesz sobie robić co dalej chcesz. Nazwij go jakoś przyzwoicie i... Co dalej? Bez i. Opoi. Dziwne imię. Wyposażenie. Haha, dziwne to będzie wyglądać, ale... tak ci nic nie da.
Dobra, teraz sobie dorób jakieś mocne te. Ja bym ci radził nie dorabiać tego pulsatora, wiesz, no z takiego innego powodu, którego ci mówiłem. Nie chodzi, znaczy, no bo wtedy jest taka jedna rzecz, że kiedy zamiast pulsatora masz spluwki i postawisz takie fajne coś, to masz prąd. Bach. Dziwny. Dorób coś. Na przykład te pazurki. Oho. Dziwnie wygląda, ale jest spoks. Pazurki robisz tym pierwszym. Hełmik? Dobre. Naprawdę śmieszne. Nie zmieści się, masz za duży łeb. A pod tym względem akurat masz za wąski. Szybciej. No zbroja? No zbroja to co? O. Cały ubrany, a dupa go. Jak powiedział Kapuit w 2014 pożegnanym nam już roku. Jeszcze dupę zakryj. A teraz dodaj jeszcze tego. Tutaj. No, tak. Dobra. I teraz wystarczy tylko, że naciśniesz spluwanie. Nie wyszło. Dobra, ale wiem, że jest jakiś tam sposób. Czekaj. Wypróbujemy go zaraz. Taki może być, koleś? Czy coś do niego dodasz? Do tego dziwoląga. Mechaniczny dziwoląg. Detale. Tutaj mu wąsy. Słaby. Kwiatki.
kwiatki na łące rosnące. A, przebijanka. Trzeba zakryć. O, tam jest taki na pupę, taki gacie fajny. O, obok, tu, nie, niżej, o to. To się nazywa pupozakrywacz. Pupozakrywacz. A, inwazja pupozakrywaczy. Zakrywacze tyłów. Tylne części ciała. A wiecie, co robią kupy? Tak, wszyscy doskonale wiedzą, co robią kupy. Nie, ja mam lepszy pomysł. Kupy. Właściwie co one robią? Dowiemy się już wtedy, gdy dowiemy się, co robią kupy właśnie teraz. Strzelę sobie kupę z rana, potem jeszcze na spacerze, no i pod koniec dnia. Dobra, zatrzymujemy już. Dosyć tego wypróbowywania. Koniec. I odcinka, i szło.